As leobad íst I triall nás na ré, gur shroicheadar doras gur bhuaileadar boschrann. Anuas leis doirseoir, gur iarcha bhí an. Seancha gona ollu san leabhar. Bhfuil dána gaí gur léamh, tá hana san leabhar, agus is mise is rachar a Spréoch Seancha, olca bhaise rachar a tarsa, agus is miste siad a bheith maiile linn. Ína árdní bhuair. Isteach lob sa dún gur chuir léamh fhiafraigh fáilte rúmpap, gur iarraíb cén chonar a báile bháil. Go halabal siad, agus báilinn lung a áilhaite. Díara léamh an tsingáib a dán molta a go pá. Tá hana san leabhar, agus is mise is rachar a Hocht Seancha, gá an leabhar an dúan. Chonar chuoch victor I brí, charban bháil go bhólt finne, tá bhfuil húne lobhar d'abhar, téir wing maras go dhéile. Dhéalach léine iad go mláid I chlabhrú bhreahuié, an le sin harling go lua go ghuigrinne áhaine, ní an daltaling an lán, os tú hen fla an bhúrin, tá bhuir hún lón ar lingi, go déimiis waite. A heile an dúan sin tugail tiche leapáib agus chaidir an éiche agus subach sa bhenamnach go nás go freastal na frihala gur tháinig mochailse na maine ar na bháireach. Sís leobann sin go broach na mara go glanú háib long agus gur cuiríointe lón slí is sáile. Díar an leabhar sin go rachach chéin sa long. Dúirt Seancha gá rachach nach rachach a héin. Isteachan sin leis Seancha go na oluna bád linge, gur agad an leabhar tír gur dhéiad cuasa go halabal. As go brachlob fud na mar míide go rangad lábhe staricí manan. Heachtan siúd hábid im lón bheag agus deirú le céir de bheach, ach duine ina heasa as héin a garig chuas. Sinné bhar chéanach chuiricad a leabhar agus ag brocí ar ghob na linge agus corón an snagacha siúlaige. Thugad ar a longusteach go chuí cuaramach le heis na carige, go bhfuil échuint ar a taobh ar muin. Agus nuair a fuair, céir de bheach, ach seantainne mhonglí ór agus í baint aimne go chreas na carige lena midagén lí